بسم الله. إن شاء الله هنبدأ في محاضرة جديدة من محاضرة الكربوهيدرات ميتابوليزم، وهي كريبس سايكل أو ترايكربوكسيليك أسيد سايكل. بالنسبة لعناوين المحاضرة إن شاء الله هنتكلم عن definition of the citric acid cycle or Krebs cycle and its location and the steps of this cycle. برضو هيكون في description لطبيعة السايكل دهيت، هي amphibolic nature and functions of the cycle. هنتكلم عن coenzymes and enzymes participating in this cycle, calculation of the energy yield, and regulation of the Krebs cycle. بالنسبة للترايكربوكسيليك أسيد سايكل، قبل ما نبدأ في تعريف الترايكربوكسيليك أسيد سايكل هنتكلم بسرعة عن الجلوكوز وعملية الجلايكوليسيس. الجلوكوز بيدخل للخلية زي ما درسنا في محاضرة الجلايكوليسيس. جلوكوز undergoes glycolysis أو glucose oxidation, and the final yield will be pyruvate or lactate. pyruvate المفروض يحصل لها further processing في الكريبس سايكل، بداية إنها بتتحول إلى ميتابولايت اسمه أسيتايل كوإنزيم A أو أكتيف أسيتيت عن طريق تفاعل مهم جدا بيقوم به انزيم كومبلكس اسمه بايروفيت ديهيدروجينيز كومبلكس، بيحول البيروفيت إلى أسيتايل كوإنزيم A وينتج كربون دايوكسيد معه. أسيتايل كوإنزيم A مع الأوكزالو أسيتيت بيعملوا كوندنسيشن رياكشن، وتبدأ عندنا الترايكربوكسيليك أسيد سايكل. يبقى الترايكربوكسيليك أسيد سايكل تعرفها كالآتي، زي ما احنا شايفين يبقى metabolic pathway for the oxidation of acetyl coenzyme A to carbon dioxide with production of energy in the form of ATP and water. Reduced coenzyme are produced during the reactions of this cycle in the form of reduced NAD and reduced FAD, and they are targeted to the electron transport chain to deliver their cargo of hydrogen so that it can be oxidized by molecular oxygen. Tricarboxylic acid cycle تعتبر final common pathway for multiple metabolites، يعني عندنا metabolites من الكربوهيدرات ميتابوليزم، من الليبيد ميتابوليزم، من البروتين الامينو اسيد ميتابوليزم، كلها ممكن تدخل ويكون الفاينل باثواي بتاعها هو tricarboxylic acid cycle to be oxidized or to pass through the oxidation steps of the tricarboxylic acid cycle and produce energy. For the location of the citric acid cycle reactions, all reactions of citric acid cycle occur in the mitochondrial matrix except for two reactions, Succinyl dehydrogenase and Aconitase reactions, which occur on the inner mitochondrial membrane. يبقى التفاعلات بتحصل جزء كبير منها أو عدد كبير من التفاعلات الخاصة بالكريبس سايكل بتحصل في الميتوكوندريال ماتريكس اللي هو قلب الميتوكوندريا، ما عدا 2 من الانزيمز بيكون الموقع بتاعهم أو مكانهم على الانر ميتوكوندريال ممبرين، وده اللي بيحصل فيه التفاعل الخاص بيه. طبعا فيما يخص glycolysis or glucose oxidation reactions،
they are localized in the cytosol. بتحدث في السيتوبلازم بتاع الخلية، لأن الإنزيمز الخاصة بعمليات الجلوكوز أوكسيديشن كلها موجودة في سيتوبلازم الخلية. لكن السيتريك أسيد سايكل أو ترايكربوكسيليك أسيد سايكل قلنا الرياكشن بتاعتها كلها بتحصل داخل الميتوكوندريا for oxidation of active acetate, liberating hydrogen equivalents. الهيدروجين اللي بينتج من عمليات الأكسدة بيحمل على الكوإنزيمز، وإن عندنا 2 كوإنزيمز NAD and FAD، وبيعملوا عملية نقل أو ترانسفير للهيدروجين إلى ما يعرف بالريسبيراتوري تشين أو electron transport chain to be oxidized and produce energy. بالنسبة للترايكربوكسيليك أسيد سايكل التسمية بتاعتها جت بسبب إن أول ميتابولايت يتم تكوينه في السايكل دي بيكون ترايكربوكسيليك أسيد أو سيتريك أسيد، عشان كده بتسمى ترايكربوكسيليك أسيد أو سيتريك أسيد سايكل. الشكل اللي معروض قدامنا يوضح citric acid cycle، أو ممكن نطلق عليها aerobic phase of glucose oxidation بكل الخطوات بتاعتها بداية من acetyl coenzyme A and its condensation with oxaloacetate to form a citric acid cycle, which is the first intermediate of this cycle. بنقول عليها aerobic phase of glucose oxidation إنها لازم تحصل في aerobic conditions. ليه لازم تحصل في aerobic conditions؟ لأن عندنا في reduced wavelengths بتنتج، اللي عندنا هيدروجين المفروض إنه بينتج من عمليات الأكسدة ويتم تحميله على الكوإنزيمز اللي قلنا عندنا في السايكل اللي هي NAD والفاد. الريديوز coenzymes لازم يحصل لها regeneration to be reactivated and participate in other reactions. Otherwise, the cycle is going to stop، وإلا هتتوقف السايكل، فلازم يكون في aerobic conditions تحدث فيها هذه السايكل. بالنسبة للتفاعلات الخاصة بالترايكربوكسيليك أسيد سايكل أو reaction of the citric acid cycle, we have 8 reactions. عندنا 8 من التفاعلات: citrate synthase, Aconitase, Isocitrate dehydrogenase, a-Ketoglutarate dehydrogenase, Succinyl-CoA Synthetase, Succinate dehydrogenase, fumarase and Malate Dehydrogenase. دول 8 reactions. هنشوف بعد كده تفاصيل التفاعلات دي وازاي بيحصل لها regulation في السايكل. نبدأ بالتعرف على أول واحد من التفاعلات الخاصة بالسيتريك أسيد سايكل، هو تفاعل السيتريت سينثيز. زي ما اتفقنا إن fuels خاصة بالسيتريك أسيد سايكل are the form of oxaloacetate and acetyl coenzyme A. يبقى تفاعلات السيتريك أسيد سايكل خاصة ب oxidation of acetyl coenzyme A at different steps of the cycle to produce energy. Citrate is formed from the acetyl coenzyme A molecule introduced to the citric acid cycle and the oxaloacetate. A condensation reaction occurs between these two substrates. الإنزيم المسؤول عن العملية دي اسمه citrate synthase، وبيديني الفاينل برودكت بتاعنا اللي هو citrate، وده الفيرست ميتابولايت، وعشان كده سميت بالسيتريك أسيد سايكل، لأن أول برودكت فيها بيكون citric acid. يبقى عندنا 2 carbon units from acetyl coenzyme A, 4 carbon units from oxaloacetate.
يديني 6 كربون موليكيول اللي هو citrate أو citric acid. الإنزيم المسؤول أو citrate synthase ممكن النشاط بتاعه يتأثر بتوفر السبستريت اللي هي أوكزالو أسيتيت والأستايل كوإنزيم A أو ظهور البرودكت اللي هو citrate، وده هنعرفه فيما بعد في regulation of citric acid cycle. Second step of citric acid cycle is an isomerization reaction for the citrate to be converted into isocitrate. And this reaction occurs in 2 steps. First, with removal of water or dehydration of the citrate molecule, and then rehydration by adding water back. And the final product will be isocitrate. The enzyme responsible for this reaction is Aconitase enzyme. This reaction is reversible and it takes place first by dehydration of citrate into cis-aconitate, and then rehydration of cis-aconitate by Aconitase enzyme into isocitrate, and this step results in rearrangement of some groups of the molecule. Aconitase enzyme is inhibited by fluoroacetate, and this will result in citrate accumulation. So this substance is an inhibitor of citric acid cycle. The third step of citric acid cycle occurs with oxidative decarboxylation of isocitrate to alpha-ketoglutarate, where this reaction is an irreversible reaction, and isocitrate is oxidatively decarboxylated to a 5-carbon compound, which is alpha-ketoglutarate. This reaction occurs also in 2 steps. Isocitrate is dehydrogenated to oxalosuccinate, where hydride is transferred to the coenzyme NAD. Then oxalosuccinate undergoes decarboxylation, where carbon dioxide is removed, and then finally rearrangement of the enol intermediate of oxalosuccinate to generate alpha-ketoglutarate. The next step of citric acid cycle is conversion of alpha-ketoglutarate, the 5-membered carbon compound, into a 4-membered carbon compound, which is Succinyl-CoA A, catalyzed by alpha-ketoglutarate dehydrogenase complex. This is an oxidation reduction reaction with decarboxylation of alpha-ketoglutarate after it's oxidized,
with formation of succinyl-CoA enzyme and carbon dioxide. This reaction is irreversible and is catalyzed by an enzyme complex, which is alpha-ketoglutarate dehydrogenase complex. This enzyme complex has a similarity or similar to the Malate Dehydrogenase complex. It has a NAD as a coenzyme for the reaction. So NAD represents the electron acceptor of most of the oxidation reactions of the citric acid cycle. The fifth reaction of citric acid cycle, where we have succinyl-coenzyme A, which undergoes an energy conserving reaction, where succinyl-coenzyme is cleaved to form succinate. As it is an energy conserving reaction, there is phosphorylation of guanosine diphosphate molecule with phosphate group to form guanosine triphosphate or GTP molecule, which then transfers as terminal phosphate to an ADP molecule to produce finally an ATP molecule. This reaction is an example of substrate level phosphorylation reactions. Step 6 of the citric acid cycle is a succinate dehydrogenase complex reaction, where succinate is oxidized to fumarate by succinate dehydrogenase. This is the second enzyme. as we mentioned before. احنا اتكلمنا سابقا عن ان في 2 من الانزيمز اللي بيعملوا في السيتريك اسيد سايكل، واحد منهم اكونيتيز والتاني اللي هو ساكسينيل ديهيدروجينيز. الاثنين دول من الانزيمز موجودين في الانر ميتوكوندريال ممبرين، يبقى اللوكاليزيشن بتاعهم في الانر ميتوكوندريال ممبرين. باقي الانزيمز الخاصة بالسيتريك اسيد سايكل موجودة في الميتوكوندريال ماتريكس. ده التفاعل الوحيد اللي بيشترك فيه كوإنزيم غير الناد وهو الفاد. الفاد أو fat molecule أو the coenzyme is responsible for transporting the hydrogen carried from succinate to the electron transport chain via complex 2 and finally giving 2 ATP molecules. So succinate is finally converted to fumarate by succinate dehydrogenase reaction. We have metabolites that can commutatively inhibit succinate dehydrogenase as its structure resembles succinate. This metabolite is malonate. It can inhibit this reaction. So malonate is an inhibitor of citric acid cycle, or one of the inhibitors of citric acid cycle. Step 7 of the citric acid cycle where we have fumarate. During this step, fumarate is dehydrated to form malate with the enzyme fumarase. This is a reversible reaction where malate can be reversibly dehydrated to fumarate.
The last step of citric acid cycle, where malate is oxidized to form oxaloacetate. This step occurs by the help of the Malate Dehydrogenase enzyme, and the reaction is reversible. The coenzyme responsible for this process is NAD, and the final product will be oxaloacetate. So oxaloacetate is regenerated by the end of each cycle of citric acid cycle. And this reaction completes the cycle. So after completion of one cycle of the Krebs cycle, what we find is that we have بعد تمام الخطوة الثامنة من الكريبس سايكل هنلاقي إن السايكل انتهت بظهور بعض الميتابولايتس الخاصة بكل تفاعل، ظهور molecules من reduced equivalence، عندنا 3 NADH، 1 fat H2 molecules، 1 GTP or ATP, and 2 carbon dioxide molecules, which results from the oxidation of acetyl coenzyme A molecules that entered the cycle at the first reaction. To calculate the energy yield by the end of one cycle of citric acid cycle, which starts by a molecule or 1 mole of acetyl coenzyme A, which oxidized through Krebs cycle, is going to produce 12 ATP molecules. These ATP molecules are in the form of 1 ATP from the Succinyl-CoA reaction, which is the substrate level phosphorylation reaction, and 2 ATP molecules from oxidation of fat H2, 3 ATP from oxidation of NADH of the alpha-ketoglutarate dehydrogenase reaction, 3 ATP molecules from oxidation of NADH of the Malate Dehydrogenase reaction, and 3 ATP molecules of oxidation of the NADH of Isocitrate dehydrogenase reaction. The reduced coenzymes are oxidized in the respiratory chain, and that's the total yield in the aerobic phase of oxidation, or the Krebs cycle, is 12 ATP molecules from 1 mole of acetyl coenzyme A. The energy yield from glucose oxidation is going to be calculated as follows. بالنسبة لنقطة حساب الانرجي أو الطاقة الناتجة من oxidation of 1 glucose molecule under aerobic condition, glucose oxidation yields 8 ATP molecules in the anaerobic phase of oxidation and 30 ATP molecules in the aerobic phase of oxidation of 2 moles of pyruvate, which are obtained from glycolysis. So we'll have 8 plus 30, so the total yield would be 38 ATP molecules. This slide summarizes the energy derived from Krebs cycle, starting from oxidation of glucose up to a step of pyruvate, which is converted to acetyl coenzyme A by the Malate Dehydrogenase Complex, then entry of the acetyl coenzyme A in the citric acid cycle
after condensation with oxaloacetate and completing one cycle with production of 8 ATP molecules in the anaerobic phase and 30 ATP molecules in the aerobic phase of oxidation of 2 moles of pyruvate, and the final yield will be 38 ATP molecules. Another topic of the citric acid cycle is the importance of citric acid cycle. Citric acid cycle has an amphibolic nature, and this means it has both a catabolic and anabolic function. يعني السايكل أو citric acid cycle لها جانبين من نشاطها أو الوظائف بتاعتها اللي catabolic and anabolic functions. بالنسبة للكاتابوليك function زي ما اتكلمنا في بداية المحاضرة إنها بتمثل final pathway for oxidation of many metabolites of the carbohydrate, fats, and proteins. The first of the anabolic functions of the tricarboxylic acid cycle is the synthesis of fatty acids from acetyl coenzyme A subunits. As a citrate, as the first product of the citric acid cycle, produced by condensation of acetyl coenzyme A and oxaloacetate by the help of a citrate synthase enzyme, citrate can be cleaved again by citrate lyase into acetyl coenzyme A and oxaloacetate, where acetyl coenzyme A is utilized for synthesis of fatty acids and cholesterol. A second function from the anabolic functions of citric acid cycle is the formation of amino acids from some metabolic intermediates of the cycle itself. We have the alpha-ketoglutarate metabolite, which undergoes transamination to form glutamate. Then alpha-ketoglutarate بيتحول عن طريق transamination reaction إلى glutamate أو glutamic acid عن طريق إنزيم بنسميه GPT أو glutamate pyruvate transaminase. ممكن عندنا برضه oxaloacetate كواحد من metabolic intermediates of Krebs cycle، ممكن تتحول إلى aspartate برضه عن طريق aspartate transaminase أو GOT enzyme glutamate oxaloacetate transaminase تتحول إلى aspartate، وبالتالي السايكل ممكن تكون مصدر لتصنيع الجلوتاميك أسيد والأسبارتيك أسيد، ودول اتنين من أهم الأمينو أسيدز اللي ممكن تستخدمهم الخلايا. الوظيفة رقم 3 بالنسبة للأنابوليك functions of citric acid cycle، عندنا واحد من metabolic intermediates هو Succinyl-CoA Synthetase, which is used in the sense of heme and participates in detoxification reactions and oxidation of ketone bodies. الوظيفة الرابعة عندنا برضو واحد من metabolic intermediates of citric acid cycle هو malate. malate عن طريق Succinyl-CoA enzyme يحصل له oxidative decarboxylation ويتحول إلى pyruvate وكربون دايوكسيد. البيروفيت ممكن يحصل لها ريسايكلينج وتستخدم مرة أخرى ما دامت في السيتوبلازم. من الوظائف الأخرى للسيتريك أسيد سايكل
بعض الانترميديتس ممكن نستخدم في عمليات الجلوكونيوجينيسيس. برضو عندنا في واحد من البرودكتس اللي بتنتج من الكريبس سايكل هي كربون دايوكسيد، وده اللي بينتج في 2 من الرياكشنز Isocitrate dehydrogenase and alpha-Ketoglutarate dehydrogenase steps. This carbon dioxide is used in carbon dioxide fixation reactions. أي تفاعل بيحتاج كربون دايوكسيد بيستمد كربون دايوكسيد من السيتريك أسيد سايكل. عندنا مثال أو أمثلة لهذه التفاعلات زي تحول بيروفيت إلى أوكزالو أسيتيت، تحول أسيتايل كوإنزيم A إلى مالونايل كوإنزيم A في عملية الفاتي أسيد سينثيز، formation of carbamoyl phosphate في عملية اليوريا synthesis، formation of the carbonic bicarbonate buffer، وهكذا. نبدأ بعنوان جديد هو regulation of citric acid cycle. كل سايكل من السايكلز اللي بتحصل في الخلية لازم لها عملية regulation أو تنظيم. بالنسبة للregulation of citric acid cycle فيها 3 من الانزيمز المهمة اللي هي citrate synthase step، Isocitrate dehydrogenase step and alpha-Ketoglutarate dehydrogenase complex step. ال3 انزيم دول بيؤدوا 3 من التفاعلات اللي هي بتكون irreversible reactions. لو نلاحظ نواتج التفاعلات دي بتكون في صورة ATP reduced NAD أو عندنا برضو واحد من الميتابوليك intermediates هو Succinyl-CoA A. أي تفاعل ممكن يحصل له regulation عن طريق توفر السبستريتس الخاصة بهذا التفاعل أو ظهور البرودكتس الخاصة بهذا التفاعل أو عن طريق التأثير على نشاط الإنزيم اللي بيؤدي هذا التفاعل. فعندنا من نواتج السايكل هيكون عندنا reduced NAD phosphate، هيكون عندنا Succinyl-CoA هيكون عندنا ATP وهو الهدف من السايكل، وبالتالي البرودكتس دي لو نلاحظ انها ممكن تعمل inhibition للسايكل. طبعا في بعض البرودكتس ممكن تعمل activation للسايكل وهي نقص مستوى الطاقة في الخلية اللي بيتمثل في ارتفاع مستوى ال ADP أو ارتفاع مستوى oxidized coenzymes اللي هي NAD و FAD في الخلية. نراجع مع بعض الخطوات اللي ممكن يحصل فيها regulation أو يحصل فيها تأثير على عمل citric acid cycle. زي ما قلنا عندنا خطوة مهمة اللي هي citrate synthase. الخطوة دي ممكن يحصل لها inhibition في وجود reduced NAD وفي وجود ATP كمؤشر لمستوى عالي من الطاقة في الخلية، أو Succinyl-CoA A، أو الستريت نفسها كبرودكت من الستريت synthase reaction. الخطوة الثانية في تفاعل Isocitrate dehydrogenase reaction بيحول الأيزوستريت إلى alpha-Ketoglutarate. برضو ATP and reduced NAD are negative regulators at this step. وال ADP يمثل positive regulator، يعني ممكن ينشط السايكل لإنتاج ال ATP إذا انخفض مستوى ال ATP في الخلية. alpha-Ketoglutarate
dehydrogenase step برضو ممكن يحصل لها inhibition عن طريق ال ATP Succinyl-CoA Synthetase and reduced NAD. الكالسيوم من ضمن العوامل اللي بتؤثر في Citric acid cycle. إذا توفر الكالسيوم ممكن يعمل activation of these steps. في نهاية الجزئية دي نلخص regulation of Tricarboxylic acid cycle or citric acid cycle. وأن عندنا 3 key regulatory enzymes: citrate synthase, Isocitrate dehydrogenase, and a-Ketoglutarate dehydrogenase complex enzyme. وأن عندنا أول العوامل التي تؤثر عن طريق inhibition of enzymes يكون increased reduced NAD to NAD ratio, ATP to ADP ratio, where these are indicators of energy production in the cell, and the cell does not need energy. So this cycle will be inhibited as a step of citrate synthase, isocitrate dehydrogenase, or a-Ketoglutarate dehydrogenase step, and vice versa. يعني إيه؟ يعني إذا ارتفع مستوى الناد أو ارتفع مستوى ال ADP يحصل activation للإنزيمز دي. طبعا زي ما قلنا إن citric acid cycle تحتاج aerobic conditions. تحدث aerobic condition يبقى لازم شرط لحدوثها presence of oxygen. Citric acid cycle needs oxygen to proceed. So absence of oxygen will inhibit this cycle. زي ما أشرنا منذ قليل إلى أن بعض الإنزيمز ممكن يحصل لها activation إذا توفرت substrates اللي بيعمل عليها هذا الإنزيم. من ضمن الإنزيمز دي عندنا citrate synthase. لما يتوفر تركيزات عالية من الأسيتايل كوإنزيم A والأوكزالو أسيتيت اللي هم السبستريتس اللي يبدأوا citric acid cycle بيحصل activation of citrate synthase and formation of citric acid as a first step of the citric acid cycle. برضه عندنا الأوكزالو أسيتيت إذا توفرت، وهي طبعا لازم من الفيولز of citric acid cycle لازم تكون متوفرة، فإذا توفرت بكميات تسمح ببدء السايكل، وطبعا هي ممكن تنتج عن طريق البيروفيت كاربوكسيليز رياكشن اللي بيحول البيروفيت إلى أوكزالو أسيتيت، برضه ده بينشط السيتريك أسيد سايكل. عندنا الكالسيوم ايونز برضه بتعمل اكتيفيشن للستريت سينثيز والايزوستريت ديهيدروجينيز اند الفا-كيتوجلوتاريت ديهيدروجينيز ستيبس، وده مهم في عمليات الماسل كونتراكشن. يبقى اثناء الماسل كونتراكشن بنحتاج الكالسيوم ايونز اللي بيعملوا اكتيفيشن للانزيمز of the citric acid cycle to provide energy in the form of ATP during muscle contraction. آخر جزئية نتكلم عنها في citric acid cycle هي inhibitors of the citric acid cycle or Tricarboxylic acid cycle. زي ما اتكلمنا في بداية المحاضرة في second reaction of citric acid cycle Aconitase reaction. Aconitase reaction أو Aconitase is inhibited by fluoroacetyl coenzyme A. عندنا في reaction خاص بالسكسينيت ديهيدروجينيز step اللي بتحول
الساكسينيت إلى فيوماريت. عندنا مالونيك أسيد بيعمل competitive inhibition للساكسينيت، ممكن يعمل inhibition للساكسينيت دهيدروجينيز enzyme. برضه عندنا خطوة أخرى خاصة بألفا كيتوغلوتاريت دهيدروجينيز complex is inhibited by arsenic and mercury. بالنسبة للheavy metals زي arsenic and mercury ممكن ترتبط مع بعض الفاكتورز زي البوريك أسيد اللي هو واحد من الكوفاكتورز هذا ألفا كيتوغلوتاريت دهيدروجينيز كومبلكس، وبالتالي تعمل inhibition للإنزيم. دي كانت آخر العناوين الخاصة بالسيتريك أسيد سايكل، وبكده نكون خلصنا السيتريك أسيد سايكل بالديفينيشن بالرياكشنز بالريجوليشن والانهبيتورز كآخر جزء في السيتريك أسيد سايكل. وشكرا.